Næstur á mælindaskrafa Pétur Gunnlaugsson, kjósa. Formaður og ágætu félagar. Við verðum auðvitað að hafa það í huga. Hvers vegna er trúfrelsis ákvæði í stjórnarskrá ríkja? Það er til þess að verja ákveðin trúfélög gegn ofríki ríkisvaldsins. Það er að verja fólk sem trúir á Guð, stendur straum á kostnaði við sína trú og vill ekki að ríkisvaldið sé hafa afskipti af þeirra lífi. Það er grundvöllur fyrir trúfrelsi. Nú erum við með tillögu hér. Að stjórnvöldum ber að venda öll lífsskoðunarfélög. Ég sko, orðið lífsskoðunarfélag, mér alveg sama þó að þetta sé kannski slæmi íslenska, það skiptir ekki máli. Það til alls konar pervertar í heiminum. Það alls konar rugludallar til. Og svo á ríkið að venda öll, ég meina, skráð eða óskráð lífsskoðunarfélög. Ég meina, ef einhver ungu maður les Arthur Schopenhauer og les hans Bölsing, síni og segir, já það best að vera dauður og svona framvegis. Hann býr til eitthvað félag um það. Hann hefur fulla rétt á því. Hann getur lesið Arthur Schopenhauer og hann gáfaðasti maður í heimi og svo framvegis. En það dettur engum í huga að láta ríkið venda þessa lífsskoðun. Og svo fer hann út í Nietzsche og segir, drottnunarviljin er lífsviljin, lífsviljin er drottnunarviljin, við þurfum að útrýma helmingina mannkynu því þeir eru aumingjar, allt í lagi. Hann hefur bara þá lífsskoðun. En stjórnvöldum byrja að venda öll lífsskoðuna félög og þá einhver félag sem heitir vantrú sem einhver 20 manns á einhverjum bar sem segir já þetta ægilegt með kirkjun á Íslandi og kristindómi þeir alltaf að kúa okkur. Hver kúar þessa gæja? Ekki nokkur maður. Þeir geta verið guðleysingjar út í rauðan dauðan og all familjan. Nei, stjórnvöldum byrja að venda öll lífsskoðuna félög. Veistu að þessi umræði er fáraleg. Við erum auðvitað kristi samfélag og það út af fyrir sig ágætt. En við bara Ef við ákveðum ákvæði stjórnarskrá trúfrelsi, hvað snýst það Að venda alla. Nú ég skráður kaþólikki, kannski hagstofu kaþólikki, ég fer svo sjaldan í kirkju, allt í lagi með það. Ég hef ekki að móti kirkjunni, evangelsku kirkjunni, gott og vel. En menn bara fara í sín kirkjufélag og ef að við vendum alla, svo sem hefur Bahá'í, ég veit ekki hvað heita, Íslam líka, Þeir eru nú kannski ekkit mjög umburðalindir, allir að tala umburðalindir hér, ég veit ekki hvað það nú. En akkur ekki bara hafa ákveði stjórnarskráni sem leifur öllum trúafélögum að stunda sína, að rekta sína trú. Það alltaf að tala að venda allt. Ég heyri þetta í bjönefndinu sem ég alltaf að tala að forsetin vendi menninguna. Menning sem þarf að venda er einskis virði. Það vitum við öll. Og ekki komið bara tími til að ríkið að geta vendi ykkur að trú, því að hún einskis virði að það að venda hana. Hvað eiga stjórnvöld og embættismenn að ganga hér já það þarf að venda þetta þessa lífsskoðun. Ég bara algjörlega móti þessari setningu, stjórnvöldum ber að venda öll lífsskoðunarfélög. Þakka þér fyrir.